Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej prezentacji z cyklu Platanowe Czwartki. Dzisiaj będę miał przyjemność omówić nowości, jakie pojawiły się w oprogramowaniu Platan Call Monitor w wersji trzeciej. O czym będę dzisiaj mówił? Przede wszystkim opowiem o tych zmianach, które pojawiły się w stosunku do wersji drugiej, czyli przede wszystkim został dodany użytkownik klasy CTI, czyli do indywidualnej obsługi połączeń kierowanych do danego użytkownika. Rozbudowano i dodano funkcjonalność czatu indywidualnego, czyli możemy porozumiewać się wewnątrz firmy, wewnątrz oprogramowania Platan Call Monitor, wysyłać sobie krótkie wiadomości. Oprócz czatu indywidualnego została dodana funkcjonalność czatu grupowego, czyli mamy możliwość prowadzenia rozmów nie tylko indywidualnych, ale również publicznych i czatów publicznych i prywatnych. Mamy funkcjonalność pulpitu konsoli, który jest w stanie świetnie zastąpić telefon systemowy, w którym mamy podgląd na wszystkich użytkowników, mamy wewnętrzną książkę telefoniczną użytkowników Platan Call Monitor, do których możemy zadzwonić, do których możemy wysłać wiadomość typu czat. Oprócz tego mamy wizualizację ich stanu zajętości, możemy w łatwy sposób przełączyć rozmowę do tych użytkowników. Dodano funkcjonalność dialera, czyli jeżeli mamy skopiowany z jakiegoś maila czy z strony internetowej numer telefonu, możemy go wkleić do tego dialera, a następnie oprogramowanie Platan Call Monitor poprowadzi nas do zestawienia właściwego połączenia. Wprowadzono zbiorczą informację o wszystkich grupach nadzorowanych przez menadżera, czyli menadżer aktualnie widzi wszystkie statystyki wszystkich grup w jednym miejscu, którymi zarządza, które nadzoruje. Przywrócono informację o ilości oczekujących połączeń w kolejce dla menadżera, czyli menadżer będzie widział, ile połączeń, jakie to są numery, jacy użytkownicy czekają na połączenie i od kiedy czekają na to połączenie w kolejce. Przebudowano prezentację historii połączeń, dodano możliwość filtrowania i grupowania połączeń, co jeszcze łatwiej usprawnia cały proces zarządzania połączeniami nieodebranymi, na które powinniśmy oddzwonić. Dodano możliwość tworzenia notatek do numerów. Notatki mogą być publiczne i prywatne, czyli widoczne tylko dla nas bądź dla całego zespołu, dla wszystkich użytkowników Platan Call Monitora, co jeszcze bardziej usprawnia rozmowy między agentami, widząc, co zostało przy poprzedniej rozmowie na przykład ustalone z klientem. Do tej pory oprogramowanie Platan Call Monitor pracowało tylko i wyłącznie przy pomocy przeglądarki internetowej, natomiast w związku z naszą chęcią i zgłoszeniami od Państwa dotyczącymi rozbudowanej kwestii powiadomień o połączeniach czy chociażby o wiadomościach czat, wprowadziliśmy wersję desktop, która daje nam dużo większe możliwości, jeżeli chodzi o zarządzanie powiadomieniami i informacjami, które otrzymujemy przy pomocy oprogramowania Platan Call Monitor. I o tym wszystkim w krótkim 30-minutowym webinarium chciałbym Państwu zaprezentować. Jednocześnie bardzo bym prosił, jeżeli pojawią się pytania dotyczące tego oprogramowania, to w oprogramowaniu Teams znajduje się przycisk pytania i odpowiedzi. Prosiłbym, żeby tam wpisywać swoje pytania. Ja na koniec naszego webinarium zapoznam się z tymi pytaniami i postaram się na wszystkie bądź na część, wszystko zależy od dostępnego czasu, odpowiem, natomiast na pewno na wszystkie pytania odpowiemy i prześlemy odpowiedzi drogą mailową. Jakie są wymagania dotyczące korzystania z oprogramowania Platan Call Monitor w wersji trzeciej? Przede wszystkim oprogramowanie Platan Call Monitor w wersji trzeciej będzie współpracowało z serwerami Proxima i Libra,
które mają minimum wersję oprogramowania 2.24, czyli aby korzystać z wersji Platan Call Monitor wersji 3, musimy zadbać o to, aby oprogramowanie Proximy i Libry było minimum 2.24 bądź oczywiście wyższe. Niestety, jeżeli ktoś posiada Platan Call Monitor w starszych wersjach, wersji pierwszej bądź wersji drugiej, to w przypadku przejścia do wersji trzeciej nie uda nam się zachować danych. Wcześniej będzie trzeba sobie porobić odpowiednie raporty Excelowe, które te oprogramowania umożliwia wykonanie i startujemy jakby z czystym oprogramowaniem Platan Call Monitor w wersji trzeciej. Jeżeli ktoś posiada wersję Windowsową oprogramowania Platan Call Monitor, to tutaj upgrade jest bezpłatny, dostarczamy nową wersję oprogramowania. Jedynie co będzie trzeba ponownie zwrócić się do nas o wygenerowanie licencji, aby uaktywnić odpowiednią liczbę użytkowników typu agent i menadżer, a jeżeli będzie konieczność uruchomienia klientów typu użytkownik, to wówczas zakupić licencję na tego typu klienta Platan Call Monitora. Jeżeli ktoś posiada z kolei oprogramowanie Platan Call Monitor na serwerze aplikacji Platan, czyli na serwerze, który oprócz oprogramowania Platan Call Monitor ma w sobie już wgrane oprogramowanie do odsłuchiwania rozmów Agent 003, czy książkę telefoniczną Platan Contacts, bądź korzysta z serwera faksów, wówczas poprzez połączenie zdalne jest możliwość płatnego upgrade'u do wersji trzeciej oprogramowania Platan Call Monitor. I tak jak już wspomniałem, licencje zostają przepisane z wersji 1 i 2, czyli jeżeli ktoś posiada starsze wersje oprogramowania Platan Call Monitor i zainstaluje wersję trzecią, zgłosi do nas informację, do jakiej to jest centrali, my zweryfikujemy zakupione licencje i następnie wygenerujemy licencję na odpowiednią liczbę klientów i agentów. No i oczywiście możemy rozbudowywać dalej o kolejne licencje, o których powiem za chwilę. Jak wygląda wizualizacja i tych zmian, które wprowadziliśmy? Przede wszystkim wprowadzono nowy typ klienta oprogramowania Platan Call Monitor, nazwaliśmy go użytkownik. Użytkownik, czyli typowy użytkownik centrali telefonicznej, serwera telekomunikacyjnego, który realizuje połączenia wychodzące i przychodzące. Ten użytkownik będzie miał dostępne możliwości wizualizacji połączeń, które były do niego kierowane w danym dniu, bądź może skorzystać z historii połączeń i będzie widział informacje o numerze, opisie, natomiast opis będzie widoczny tylko i wyłącznie wtedy, kiedy użytkownicy wewnętrzni, którzy do niego dzwonią, również są użytkownikami oprogramowania Platan Call Monitor, a w przypadku numerów miejskich klient posiada książkę telefoniczną na serwerze LDAP własną, bądź korzysta z naszego oprogramowania Platan Contacts. Wówczas te opisy przy numerach będą widoczne w oprogramowaniu Platan Call Monitor. Będzie widoczna data i czas, kiedy było realizowane połączenie. Jeżeli to połączenie było przekierowywane do innego użytkownika bądź do grupy, będzie również informacja zawarta w tym oprogramowaniu. Będzie widoczny status połączenia, czy połączenie zostało odebrane, nieodebrane, utracone, dzięki czemu będzie widoczność, czy to jest połączenie nieobsłużone i powinniśmy do tego użytkownika oddzwonić. W kolumnie info mamy informację o ilości połączeń z danego numeru, czyli widzimy tutaj, ile następowało połączeń z danego numeru i status ostatniego połączenia, czyli czy ostatnie połączenie było odebrane. Jeżeli klikniemy w ikonkę informacja, pojawi nam się cała historia kontaktów z danym numerem. Akcja, możliwość przypisania notatki, ale o tym będę mówił również za chwilę. Jak również dla numerów miejskich mamy możliwość wysłania wiadomości SMS, jeżeli serwer telekomunikacyjny Proxima bądź Libra został wyposażony w kartę GSM i do oprogramowania Platan Call Monitor została zakupiona licencja na bramkę SMS. Jeżeli użytkownik jest jednocześnie agentem, to oczywiście ma, tak jak w poprzednich wersjach
informacje o aktualnych połączeniach w grupie, do której należy. Jeżeli należy do kilku grup, z listy rozwijalnej może wybrać, którą aktualnie chce przeglądnąć, statystyki, z której grupy chce przeglądnąć, jak również ma informacje o wszystkich połączeniach, nie tylko grupowych, ale również indywidualnych. Jeżeli chce dokonać selekcji poprzez filtry, może odpowiednio odfiltrować sobie połączenia, czy to z danego numeru, czy z danego opisu, który został przypisany do numeru, bądź czy wyfiltrować po grupie wspólnego wywołania, na którą było kierowane to połączenie, bądź połączenie było indywidualne. Również może wyfiltrować po statusach połączeń, czyli odebrane, nieodebrane, bądź utracone. W oprogramowaniu Platan Call Monitor w wersji trzeciej już to oprogramowanie ma wbudowaną wtyczkę do oddzwaniania, co oznacza, że na numery, które zostały podświetlone w historii połączeń, poprzez kliknięcie zamawiamy połączenie z danym numerem, żądanie zostaje wysłane do serwera telekomunikacyjnego, serwer w tym momencie oddzwania na nasz numer telefonu, my podnosimy słuchawkę i następuje zestawienie połączenia z wybranym numerem telefonicznym. Także mamy pełną automatyczną obsługę połączeń wychodzących przy pomocy oprogramowania Platan Call Monitor. Podobnie jak w przypadku, gdyby dodatkowo ten użytkownik był jeszcze menadżerem, otrzymałby dodatkowe uprawnienia związane z monitorowaniem i wizualizacją wszystkich agentów należących do tej grupy wspólnego wywołania. Warto również powiedzieć, że licencja na użytkownika, czyli indywidualny zapis połączeń kierowanych do danego abonenta wewnętrznego, jest z automatu również dostępna dla agentów i menadżerów, czyli agent i menadżer jest jednocześnie od razu już również użytkownikiem oprogramowania Platan Call Monitor i ma również w historii zawarte połączenia indywidualne kierowane do niego bezpośrednio. Wprowadzono możliwość prowadzenia konwersacji tekstowych, czyli wewnątrzfirmowego czatu. Możemy tworzyć czaty indywidualne, jak również grupowe. Grupowe dzielimy na dwie kategorie: prywatne i publiczne. Prywatna polega na tym, że stajemy się administratorem, wskazujemy, kto należy do tej grupy, która będzie uczestniczyła w konwersacji, i między tą grupą są wymieniane wiadomości. Nikt z pozostałych użytkowników, którzy nie zostaną zaproszeni przez osobę, która utworzyła tą grupę, nie będzie mógł do tej grupy dołączyć. Mamy również czat dla grupy publicznej, czyli możemy stworzyć sobie grupę chociażby catering i w momencie, kiedy podjeżdża do organizacji jakaś firma cateringowa z jakimś ofertą, jeżeli chodzi o gastronomię, można wysłać wiadomość do tej grupy z informacją o tym, że firma cateringowa przyjechała, i do grupy publicznej każdy może sam dołączyć, jak również może samodzielnie się odłączyć z tej grupy publicznej. Czaty indywidualne, czyli to już o czym wspominałem, wysyłanie pomiędzy dwoma użytkownikami indywidualnych wiadomości z pełną historią. Możemy wyszukiwać również tych wiadomości, możemy załączać emotikony również do tych wiadomości. Czat grupowy, czyli możliwość wysyłania wiadomości do danej grupy, gdzie zamknięta grupa użytkowników otrzymuje i ewentualnie odpowiada na wysyłane wiadomości. Kolejna funkcjonalność, która została wprowadzona, to pulpit, w którym znajduje się wykaz wszystkich użytkowników oprogramowania Platan Call Monitor, do których możemy zadzwonić, wciskając ikonkę słuchawki. Możemy wysłać wiadomość na czacie indywidualną. Jednocześnie ikonka słuchawki sygnalizuje nam stan danego użytkownika, czyli czy ma wolną linię zajętą, czy aktualnie do tej osoby kierowane jest połączenie. Przy liście użytkowników oprogramowania Platan Call Monitor znajduje się ikonka plusa,
która umożliwia dodanie użytkownika do stworzonej przez nas grupy, którą chcemy monitorować. Tutaj na slajdzie mamy przykład, gdzie monitorujemy dział marketingu i sprzedaży, księgowość, serwis, wsparcie, konstrukcję, produkcję i zaopatrzenie i do każdej z tych grup zostali przypisani użytkownicy, których mamy od razu na nich podgląd. Widzimy stan, czy mają linię wolną, czy zajętą, czy są podłączeni online do oprogramowania Platan Call Monitor i za pomocą tego pulpitu możemy wykonywać połączenia wychodzące do tych osób, możemy przekazywać połączenia do tych osób, jak również możemy rozpocząć czat indywidualny. Kolejna funkcjonalność, która została wprowadzona, czyli dialer, zgodnie z polityką wybierania numeru, czyli z prefiksem głównym wyjścia na miasto, wprowadzamy numer, na który chcemy zadzwonić. Po wybraniu opcji zadzwoń zostaje wysłane żądanie do centrali, następnie centrala do nas oddzwania, podnosimy słuchawkę i następnie rozpoczyna się zestawianie połączenia z wybranym numerem w dialerze oprogramowania Platan Call Monitor. W ustawieniach menadżera mamy opcję statystyka, w której widzi wszystkie nadzorowane przez siebie grupy. Może w wybranym kryterium dat sprawdzić, jak wyglądała realizacja połączeń, ile połączeń było nieodebranych, ile połączeń jest nieoddzwonionych, ile połączeń jest oddzwonionych, ile połączeń, które były kierowane do danej grupy, jest nieodebranych, a ile utraconych. Przypomnę, że połączenia utracone to są połączenia, które zakończyły się na kolejce, czyli osoba dzwoniąca do nas została przez system ustawiona w kolejce, usłyszała, że jest enta w kolejce i przewidywany czas oczekiwania na połączenie wynosi określony czas i jeżeli nie zechciała poczekać na obsługę tej kolejki, odłożyła słuchawkę, czyli nie doszło do momentu, kiedy jej połączenie zostało skierowane do agenta grupy wspólnego wywołania, to system uznał takie połączenie za utracone. Mamy informację o średnim czasie, po jakim zostały podejmowane połączenia kierowane do agentów. Widzimy średni czas rozmów prowadzonych w danej grupie i widzimy informacje o wszystkich połączeniach. Dodatkowo jest informacja w kolejce, czyli gdy aktualnie w grupie wspólnego wywołania jest połączenie oczekujące w kolejce, to w kolumnie w kolejce w licznik wskazuje, ile osób oczekuje, a po wybraniu tego przycisku z informacją pojawia się lista numerów oczekujących. Jeżeli dany numer jest zapisany, jeszcze raz powtórzę, w książce LDAP, która jest połączona z oprogramowaniem Platan Call Monitor, bądź w oprogramowaniu Platan Contacts, wówczas oprócz numeru pojawia się opis i widzimy również, jaki aktualny jest czas oczekiwania. Ten czas jest dynamiczny, czyli jest on tutaj na bieżąco modyfikowany, czyli możemy otworzyć sobie taką listę połączeń oczekujących w kolejce i patrzeć, jak wzrasta ten czas osób czekających w kolejce. Dzięki temu mechanizmowi menadżer ma możliwość odpowiedniej reakcji i jeżeli posiada zasoby, może poprosić kolejnych agentów, bądź może również z poziomu oprogramowania Platan Call Monitor samodzielnie dołączyć agentów, aktywować ich do odbierania połączeń, aby jak najlepiej zarządzać połączeniami kierowanymi do firmy, tak aby nie utracić żadnego klienta. Kolejna funkcjonalność, która została wprowadzona, możemy dodawać notatki do numerów, czyli po przeprowadzonej rozmowie, w trakcie prowadzonej rozmowy możemy stworzyć notatkę, która później będzie widoczna dla innych użytkowników jako notatka prywatna, bądź możemy wprowadzić notatkę prywatną, która będzie widoczna tylko i wyłącznie dla nas. I po połączeniu
Wystarczy, że klikniemy w przycisk akcje i możemy krótko streścić, o co klientowi chodziło, jakie poczyniliśmy ustalenia w trakcie rozmowy. Następnie te informacje będą widoczne z menu. Możemy przejść do notatek, wskazać numer, który chcemy, sprawdzić, jakie notatki z danego numeru były, jak również w trakcie, kiedy kierowane jest połączenie, mamy możliwość kliknięcia na to połączenie, zapoznania się z notatkami dotyczącego danego numeru i odpowiednio kontynuowania rozmowy, czyli klient ma tą informację, że mimo tego, że wcześniej mógł rozmawiać z innym agentem, to nie musi na nowo wszystkiego powtarzać, jeżeli ta notatka oczywiście została stworzona w sposób rzetelny, zgodnie z polityką firmy, to kolejny konsultant, który podejmie to wywołanie, może dalej kontynuować tą rozmowę, zna wcześniejsze ustalenia. Przed pokazaniem, jak to wygląda przy aktywnym połączeniu, tutaj na slajdzie pokazuję, jak wyglądają powiadomienia dla wersji desktopowej, czyli dla tego klienta instalowanego w systemie Windows. Mamy tutaj powiadomienie dla połączenia przychodzącego, czyli mamy informację połączenie przychodzące, numer. Jeżeli do tego numeru znajduje się opis w książce Platan Contacts lub w książce typu LDAP, to ten opis również się pojawi, będzie informacja o połączeniu przychodzącym. Jeżeli nie odbierzemy tego połączenia, pojawi się informacja o połączeniu nieodebranym. Jeżeli w tym czasie na przykład rozpoczniemy realizację połączenia wychodzącego, to również otrzymamy powiadomienie o tym, że aktualnie realizujemy połączenie wychodzące. Część tych wiadomości może nakładać się na siebie. Tutaj maksymalnie 3 wiadomości ostatnie będą widoczne. Możemy je zamykać indywidualnie, bądź po prostu wyczyścić wszystkie powiadomienia, które wyskoczyły nam w formie takiego powiadomienia. Powiadomienia będą również dotyczyły wiadomości z czatu, czy to indywidualnego, czy grupowego. Te wiadomości, te informacje, te powiadomienia będą widoczne. Możemy również w łatwy i szybki sposób odpisać, bądź przejść do całej konwersacji, którą prowadzimy z daną osobą. No i teraz, jeżeli chodzi o to połączenia przychodzące, możemy w trakcie połączenia, bądź przed połączeniem kliknąć na informację o połączeniu przychodzącym. Wówczas otrzymamy informację o połączeniu. Jeżeli odebraliśmy, będzie informacja o aktywnym połączeniu, będzie informacja o czasie trwania tej rozmowy, no i będziemy mieli dostęp do notatek, jakie wprowadzili inni użytkownicy, bądź my sami, jeżeli prowadziliśmy już wcześniej rozmowę z tym numerem. Oprócz modyfikacji związanych z obsługą połączeń, również nowy interfejs graficzny, na co pewnie Państwo już zwróciliście uwagę. Można również zaobserwować, jak zmieniało się to oprogramowanie Platan Call Monitor na przestrzeni już kilku lat. Na naszym kanale YouTube dostępne są starsze filmiki, które pokazują, i większość z nich jest nadal aktualna, jeżeli chodzi o obsługę połączeń, takie wideo instrukcje. Na koniec naszego spotkania również zaproszę Państwa na nasz kanał YouTube'owy, gdzie pojawią się kolejne filmiki reklamowo, jak również wideo instrukcje dotyczące również tego oprogramowania Platan Call Monitor. Ale wracając do prezentacji. Oprogramowanie Platan Call Monitor również dostało dodatkowe narzędzia do zwiększenia funkcjonalności, jeżeli chodzi o zarządzanie kierowaniem połączeń na nasze numery. Pojawia się możliwość ustawienia funkcji DND z aplikacji. Ta funkcja DND może być wyłączona bądź włączona. Jeżeli jest włączona, to żadne połączenie, żadne powiadomienia nie są do nas kierowane przy pomocy oprogramowania Platan Call Monitor, czyli chociażby w tej chwili, kiedy prowadzę webinarium, to oprogramowanie Platan Call Monitor mam włączone, ustawioną funkcję DND, co powoduje, że żadne wiadomości czatowe ani połączenia nie są kierowane do tego oprogramowania, jak również w serwerze telekomunikacyjnym Proxima bądź Libra jest ustawiana funkcja DND, czyli nie przeszkadzać, telefon nie dzwoni.
Posiadacze portów zewnętrznych, czyli przypisanych numerów wewnętrznych jako numery PSTN-owe, najczęściej są to numery komórkowe, mają możliwość włączenia funkcji DND tylko dla tych numerów zewnętrznych. Czyli jeżeli jestem w firmie, siedzę przy biurku, odbieram telefony, siedząc przy tym biurku, nie potrzebuję, żeby jednocześnie z moim telefonem biurkowym dzwonił mi telefon komórkowy. Wobec tego w tym czasie mogę włączyć funkcję DND dla numerów zewnętrznych, czyli tylko i wyłącznie będzie dzwonił mój telefon biurkowy. Kiedy oddalam się od biurka, będę poza firmą, jadę w delegację, w tym momencie oczywiście tą funkcję DND wyłączam i przy pomocy portu zewnętrznego na telefonie komórkowym staje się abonentem wewnętrznym, dostępnym jako numer skrócony. Można przełączać, ja mogę przełączać rozmowy przy pomocy telefonu komórkowego. Dla miłośników różnych trybów ciemny, jasny mamy możliwość również ustawienia trybu ciemnego oprogramowania Platan Call Monitor. Także tutaj również takie designerskie modyfikacje zostały wprowadzone. W profilu użytkownika mamy wiele ustawień związanych z możliwością ustawienia statusu własnego, który będą widzieli inni użytkownicy, na przykład informacja o tym, że aktualnie prowadzę prezentację, jestem na jakimś spotkaniu, więc chcąc napisać do mnie nawet wiadomość na czacie, ta informacja przy moim profilu będzie ustawiona. W profilu użytkownika mamy informacje o powiadomieniach, czy te powiadomienia są włączone. Możemy dodać swoje zdjęcie profilowe, które będzie widoczne przy naszym kontakcie. Mamy możliwość zmiany hasła, mamy informacje dotyczące ustawień naszego konta. Widzimy, jaką rolę pełnimy w oprogramowaniu Platan Call Monitor, czy jesteśmy użytkownikiem, czy jesteśmy agentem. Jeżeli tak, to w jakich grupach wspólnego wywołania. To tyle, jeżeli chodzi o prezentację oprogramowania Platan Call Monitor. Zachęcam do odwiedzenia naszego kanału na YouTube, na którym znajdują się wideo instrukcje, jak również filmiki promocyjne, nie tylko oprogramowania Platan Call Monitor, ale te są najświeższe i polecam, żeby je oglądnąć. W najbliższych dniach planowane są premiery kolejnych filmów, dlatego zachęcam do subskrypcji naszego kanału, gdzie automatycznie będziecie Państwo powiadamiani o kolejnych filmach, które będą pojawiały się na tym kanale. Dziękuję bardzo serdecznie za spotkanie. Do usłyszenia, do zobaczenia.